Fletcher at Luke Wall. Anderson Caiola o'i flaen o. Wall, Shaw at Taylor Fletcher. Caiola Bangor yn creu y lle. Cyfle am y croesiad i fewn i'r cort! Arfaniad i gefn y rwyd gan Brayden Shaw! Symudiad rhagorol gan Bangor. Wel pasio hyfryd ar y cynnig cyntaf. Croesiad perffaith. Brayden Shaw ar gôl. Bangor 1, y Seintiau Newydd dim. Chwech o grysau glas yn y cwrt Cosby. Hewitt! O! Bendigedig gan Stephen Hewitt yn cychwyn i gêm lawn gynta i Bangor yn curo Mullock yn y gôl. Maher ceisio mynd heibio i Hewitt yr ergyd yn curo! Connah Roberts! Am gôl i ben Maher! Dim gobaith i Roberts! Clasur o gôl i gynro unrhyw gêm o bêl-droed. Dafliad hi yn dod i mewn ar ôl beirniad gan Higgins mae'n disgyn yn y cwrt Cosby yn cael ei ffernio allan. Alec Williams ar y foli! Williams o! Am gôl o didog gan Alec Williams. Llygedyn o obaith i'r ymwelwyr. Dda gan Walker at Wade, a mae'r golod wedi dod mas, a mae Wade wedi codi honna yn wefreiddiol dros ben Ryan Roberts. Y bas hir gan Walker, yn darganfod Wade a rhythro mas nath Ryan Roberts. Yr asgellwr yn ddigon celfydd a digon effro i godi honna yn berffaith dros i ben e. Hewitt i lawr cae, mae Mills Evans yno, mae'n sytho i Richie Foulkes! A mae'r Flint yn gyfartal am gôl arbennig gan Richie Foulkes i gefn at y gôl, a mi nath o'n wych i godi dros y golwr, dim gobaith i Jones. Dyma Emlyn Lewis, o'r bas yna'n llac yn syth tuag at Davies, a Davies ar ergyd i'r gornel ucha. Dyna chi gôl gan Davies, chwarter awr wedi chwarae, camgymeriad erchyll gan Emlyn Lewis. Gymaint o'n erth yn y droed chwith na. Mewn y dawi at Draper! Gôl hyfryd gan Draper. Gwych gan Mariet, ond nid oedd gwell gan Draper efo'r peniad. Wilson, yn ei gosod i Darlington. Dyma Wilson, Darlington. Wilson, Rittenberg yn ôl at Darlington, yn ôl at Rittenberg i fewn y gor. O, na chi hyfryd! O, na chi hyfryd, Stephen Hewitt! O, mi oedd hwnna yn gôl gampus gan yr ymwelwyr. A Stephen Hewitt yn coroni symudiad celfydd.